work. No be my language and no be my work. I was born and brought up in Benin language. So if you don't know today, I am telling you, I was born and brought up. When I was born and brought up, we did not speak one English one day. My father trained me with Benin language. My father trained me with Benin language. When we want to go to farm, we say, "My daughter, Iyore, mokpa ladiana arugbo." My father go say, "Mokpa ladiana arugbo. Wa yezere na baba maga jeze. Uno hunu ahia." You know, I was born and brought up in Benin language. For those that is kemlesking me, there are many people that is kemlesking me. Kemlesking me say, "Iyore no dey like to speak English." I was not born and brought up with English language. I don't want to cut my tongue, you know. So even in my school, I was born and brought up in my primary school. You understand my point? For those today, please stop telling me that you don't speak English. You don't speak English. No. Since I was born, the house I was growing up, my father did not speak English for me one day. My mother did not speak English for me one day. Even my old teacher, you know. So when I wake up in the morning, my father always say, "Iyore, Iyore, we me poli baena. Ah, we polo. Iyore, la, ukmone no gbe wen ni koko ye ba ya o e." And my mother would say, "Iyore, we get my daddy guy na mo mala dana arugbo. Mo mala dianu ga ya kemi. Ma ya kemi ve na, okay." I go say, "Aye, iye." You know, there wasn't a time my father speak English to me. May he so rest in peace. There wasn't a time my mother speak English to me. Even the school where they even put me, there wasn't a time they speak English. The other teacher will say, "Iyore, ya mo se. Uma yes, kuwe no te para gui ile ye ni arugbo. Iyore, ya mo se, since 1 week in I marry me we te. E para gui ile le ra me ya vu nya. E ga na ya vu nya je na ile le ra me ya e pera me ugbo." You know? Wey dey talk say Mummy Iyore no sabi speak English. Mo una come listen to wetin she talk o. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, Mummy Iyore don come out now come talk say the reason why she no dey speak English, because English no be her language. Na Benin dem take teach her. But una come listen, una go hear so many, many talk wey she talk. I come really see say, yeah, she make sense for wetin she talk, because English no be really our language, na borrow language. Na we just dey carry the English like say tomorrow no dey. Anything, na me dey always dey talk am say, anything wey you sabi speak, speak am. If na Benin you sabi speak o, speak am. You must not speak correct English, you understand? No be by that one. Na so this YouTube still be. If you know say you no fit speak correct English, take present for people, may you speak that your ogbonge pidgin English o. I dey always dey talk this thing, my darling people. So make una listen to wetin she talk, the reason why she no dey speak English. Thank you, my darling people. Please subscribe and share the video. Bye. Work. No be my language and no be my work. I was born and brought up in Benin language. So if you don't know today, I am telling you, I was born and brought up. When I was born and brought up, we did not speak one English one day. My father trained me with Benin language. My father trained me with Benin language. When we want to go to farm, we say, "My daughter, Iyore, mokpa ladiana arugbo." My father go say, "Mokpa ladiana arugbo. Wa yezere na baba maga jeze. Uno hunu ahia." You know, I was born and brought up in Benin language. For those that is kemlesking me, there are many people that is kemlesking me. Kemlesking me say, "Iyore no dey like to speak English." I was not born and brought up with English language. I don't want to cut my tongue, you know. So even in my school, I was born and brought up in my primary school. You understand my point? For those today, please stop telling me that you don't speak English. You don't speak English. No. Since I was born, the house I was growing up, my father did not speak English for me one day. My mother did not speak English for me one day. Even my old teacher, you know. So when I wake up in the morning, my father always say, "Iyore, Iyore, we me poli baena. Ah, we polo. Iyore, la, upone no gbe wen ni koko ye ba ya o e." And my mother would say, "Iyore, we get my daddy guy na mo pa la dana arugbo. Mo pa la dianu ge ya kemi. Ma ya kemi ve na, okay?" I go say, "Aye, iye." You know, there wasn't a time my father speak English to me. May his soul rest in peace. There wasn't a time my mother speak English to me. Even the school where they even put me, there wasn't a time they speak English. The other teacher will say, "Iyore, ya mo se. Uma yes, ko we no te para gui ile li ye mi arugbo. Iyore, ya mo se, since 1 week in I marry me we te. E para gui ile le ra me ya vu nya. E ga na ya vu nya je na ile le ra me ya e pera me ugbo." You know? So make una dey understand. I want to tell the world, for those wey dey always send me message, "Madam, speak English." I was not born and brought up in English language. Please understand me. If you speak and not speak, we are serving one God, you know? Okay. So my mother always tell me, say, "Iyore o, God don't want me guy. Iyore o, Dorari guy me." He never tell me for, I don't even know wetin that they call it. Dorari guy me for English. Not be wetin your mama teach you, you go learn. Yes. Iyore o, Eragirowa. I don't even know wetin be Eragirowa for English. Iyore do agbeyegere na ya lu won me. I don't even know how I want to talk that one because na wetin my mama teach me be that. Iyore o, iku, iku lawerere. Uwe ma baba wari agbon do. I don't even know how I want to talk that one for English. Una get my story today. So for those wey dey always say, "Madam, speak English." I cannot speak English because na wetin my papa teach me, now I go bring come out. My papa teach me Bini. Bini. Ya tell where the gumeni ya rie o fi gbon. Na my papa teach me. Iyore o, ogede ni no ri oko wa wa wo na do agbegun me. Iyore o, sa meme ni ya po bo. Iyore o, do ade gogoro gun me bi dun, idun si. Na my mother teach me. Na my papa teach me. My mother o go say, "Dogun me like guy gari eki." I cannot even say it in English. "Dogun me like guy gari eki." I don't even know the meaning. Iyore o, we agbetine. Iyore o, lare mana lare do leye. I cannot even say it in English. So, if you don't have any J vio me, e ya viola da ma gbon. Iyore o, manu wa ore no matter than one. I want to talk that one for English. I don't even know. Iyore o, la wo wo mi re do mu me fi eti unu we ma yeye. I don't even know for English. So na wetin my papa teach me. Now I wan bring come out for YouTube. Now I wan bring come out for Facebook. Okay, ask me. The one wey I come dey speak, now you take hear am. Story, story, story. Once upon a time, time, time. Abi no be so that I tell the speaker. Once upon a time, time, time. So I was not born and brought up in English language. I was born and brought up in a Benin vernacular language. If you ask me wetin dem dey call ogede for English, I no go know am. If you ask me wetin dem dey call eze, I no go know am. If you like me wetin dem dey call ela obiogbo, odugbo mari be na mari okpukpo be mari okpukpo be, I no go know am. You know? So God bless you all, my people. Mona, take me the way I am. The most important thing, don't look at my language or my English. Look at what God is using me to do. That is what's important into your life. Because there are some people who speak big, big grammar, they cannot help the poor. They cannot even give the poor water to drink. But my whole situation, I can satisfy myself. Is it not satisfy? Satisfy. If you not correct, una correct me. Una no say, una say, my papa, my mama not teach me English language. Satisfy. I am satisfying myself to you all to use, you know, I satisfy myself to you all to do, to enjoy. Nobody knows tomorrow. If I can be able to cut my nail to help you people, I'm going to do it. If I can be able to satisfy all my body, my leg, my hair, my face, everything I have for you people, for you to understand that I am come to represent the good for people. You understand? No matter how I take speak am, make una take am like that. The most important thing, you people are happy. You know, my father did not teach me English language. Oh, make una no dey laugh me. Make una no dey laugh me. My papa no teach me English language. Oh, Iyore oh, don't be up man yari na eyi. I no go fit talk am for English. Iyore oh, I get manu adum me get car, but strong get soft. I no go fit talk am for English. Iyore oh, dora riga ime. Wa we buy, I no fit talk am. Iyore oh, kwakware ne gado yere we buy. I want to talk that one for English. That's what my papa and my mama take teach me. You see? There is no one day my papa tell me say, "Yore, come here." Never. La reve va vive. Na so, my mama too. Yore oh, la re. Na so my papa take teach me. Make una no blame me oh. So as Facebook and YouTube don come out now, wetin my papa, my mama teach me now, now I wan bring come out to the whole world. My papa no teach me vernacular English yo.